Osnov vrhunske voćarske proizvodnje su zemlja i kvalitetna podloga, odnosno sadni materijal. Ne tako davno smo bili lideri u proizvodnji ovog materijala, o čemu govori podatak da je od tog posla do 90. godina prošlog veka živjelo 10 sela Trsteničkog kraja. Duga tradicija i odlično savladan zanat su samo nekolicinu porodica ostavili u ozbiljnoj priči zbog poznatih lomova u ondašnjoj državi. Jedni od njih su i Antići iz Ljubave sa preko 6 decenija poslovanja. Tradicija duga, naš paradeda se bavio kalemarskom proizvodnjom, deda se bavio kalemarskom proizvodnjom, otac, također ja, brat, sa familijama našim, svi smo u tom poslu. Nekada je to bio lozni kalem, kasnije je to pređeno na voćne sadnice, sada imamo i loznih kalemova, voćnih sadnica, radi se celokupna kalemarska proizvodnja. U našem rasadniku proizvodi se od 150 do 200 hiljada sadnica godišnje. Znači kako starih autohtonih sorti, tako pratimo i korak plantažnih novih sorti za plantažne zasade, ali za vikendice, za okućnice, za svoje potrebe, tu su uglavnom stare autohtone sorte. Da li ste ikada čuli za slatkaču, šumatovku, budimku, zeleniku, jadnjaču, lubeničarku? U slučaju da niste, u pitanju su stare sorte voća. Iako su vekovima unazad uspevale na plodnom zemljištu širom Srbije bez ikakvog prskanja i nege, autohtone sorte voća i povrća retko ko danas gaji i proizvodi na našim prostorima. Antići u svojoj kolekciji imaju 120 vrsta raznolikog voća iz autohtonog sortimenta. Interesovanje je za njih sve veće jer narod, naročito za svoje potrebe, želi organske proizvode. Trenutno ove godine smo izašli na nekih 120 sorti od tih starih autohtonih, zaboravljenih sorata, tako reći, ali ima tu sorti više poznatih i manje poznatih. Recimo kod jabuke više poznate sorte su budimka, kožara, crvena kolačara, šumatovka, šarunka, đulka, ruzmarinka, jablanka, petrovača, bela petrovka, tetovača, krstovača, to su sve jako dobre sorte, i koje su više poznate. Ima i drugih sorta koje su u narodu manje poznate, ali došli smo i do njih pretražujući svako stablo. Nije lako doći do tog, treba naći stablo, treba iskalemiti par komada primjera kada se ostavi da prorodi, da se vidi da li je ta sorta, ali uz pomoć dobrih ljudi, kolekcionara, starijih ljudi, mi smo to uspjeli i eto, na taj način smo došli do tih starih sorti. Još nešto od sortimenta što ima možda i neobično ime, kad je vezano i za šljive, i za trešnju, za krušku recimo. Pa imamo tih starih sorta što se tiče trešnje, tu je đurđevka, Sveti Nikolka, rušt, rašlama, primavera, to su isto bela trešnja, to su jako dobre sorte trešanja. Imamo od kruški karamanka, lubeničarka, i linjača, ječmenka. I to se negde, čini mi se, sve više traži? Sve je veća potražnja, za tim sortama. Prednost je u samom održavanju tih voćnih sadnica, mnogo manje održavanje, tako reći, bez prskanja, bez hemije, preparata, organska hrana za decu, za svoje potrebe, nema boljih sorti od autohtonih starih sorti. Šta u Srbiji najviše vole od tog starog sortimenta da konzumiraju posle? Pod broj 1 tu je jabuka, budimka, kožara, kolačara, krstovača, tetovača, od kruški karamanka, vodenjača i linjača. To su uglavnom lubeničarka, da ne zaboravimo, to su te sorte koje najviše idu na našem području. Nikada nisu težili velikim izazovima, tako da je njihova proizvodnja sadnica uglavnom onoliko koliko posao mogu da urade porodično, jer ih je na spisku, kako u šali kažu, 11. Naravno da se u sezoni angažuje i do 10 radnika, kojih je sve manje u ovim krajevima. Posebno je bilo teško raditi u uslovima pandemije, u uslovima dve potpuno klimatski različite godine koje su pratile poplave, grad i na kraju suša. Pa u svakom slučaju teže je bilo, što se tiče i vremenskih prilika, bilo je sušnog perioda, normalno mi smo sve to pod sistemima, pod navodnjavanju kap po kap, izborili smo se sa time bez problema, jedino je upornost, rad i ljubav prema poslu pobeđuje, to je neprevaziđeno, mora tako biti. Jedna kineska poslovica kaže: ako želiš da budeš srećan jedan dan, tada se dobro napije. Ako želiš da budeš srećan 1 godinu, tada se oženi. Ali ako želiš da budeš srećan celog života, onda posadi voćnjak.
5. generacija stasala da pomaže, a da li će ostati na porodičnom imanju profesional? Kako da ne, znači naš trud i rad svih ovih godina i od naših predaka voleli bi da to naša deca nastave i nadam se bit će tako. Za sada je znači to sigurno da biće dalje proizvodnje, deca su jako zainteresovana, vole tu kalemarsku proizvodnju, vole stare autohtone sorte, znači zaljubljenici su pogotovo u stare sorte. Ovde skoro svaka pa kuća ima tu neku proizvodnju, neko manju, neko veću. Kako je sa radnicima? Sa radnicima je znači mnogo teško u poslednje vreme, ali imamo naše radnike, odgovorne ljude, jako u tom poslu, tu je velika odgovornost, znači i u sortama i u samom radu celokupne proizvodnje izlazimo na kraj po tom pitanju, znači imamo stalne radnike naše koji stalno su u tom poslu i veoma odgovorni. Ime profesional je, računamo da smo 100% profesionalni u ovom poslu i zato smo to ime odabrali. Kvalitetne sadnice su osnova kvalitetnog voćnjaka, zato vam savjetujemo da kupujete proverene sadnice. S obzirom da je jesen idealno vreme za podizanje novih voćnjaka, u ovom periodu posebnu pažnju treba posvetiti izradi plana zasada i merama nege. Proizvođači moraju imati na umu da sve greške napravljene prilikom podizanja voćnjaka više nikada ne mogu popraviti i izazivaju smanjenje produktivnosti i ekonomsku štetu. Zato u sadnice potražite i savet.